Good morning po. Maluhod po kita para sa prayer of Our Lady of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Lady of China's prayer. Hail, Holy Mary, Mother of our God, Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers and the conversion of unbelievers. Throughout the world, for God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Amen. Mention your request, please. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan na sinautob ang sa imong kabutan at tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay-bihi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay-bihi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamay-bihi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamay-bihi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Martis, ikatulong simana kan pagkabuhay liwat. Isabay man yato sa mga intensyon sa misang ini, ang mga pasasalamat kan mga minasunod, dulot ni Bitikwa, Mayanti Hilario, ani Rose Mapula and family, Rini Mapula, Erlyn Hausian and family, Aster Archinwi and family, asinman, pasasalamat, gift of life and birthday blessing of Elmer Villarasa, Siringman, pasasalamat man ni Ligaya, Dagiso and family. Special man nakahagadan for safe travel of John Paulo, dulot ni Aster Archinwe and family. Siringman, special nakahagadan ni Tisdi and family.
To top the PNLE board exam, dulot ni Lance Christian It's Lagatik, Special Manakagadan, kan Garcia family, for good and spiritual and physical health and safety of my family, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family. For board exam for nurses of Michelle Oliva Secundo, dulot ni Ray and Judy Adubiso Secundo and family. Special Manakahagadan, dulot ni Josel Asaytono and family. For successfully top and pass the Philippine Nurses Licensure Exam this May 5 and 6, 2025, dulot ni Pamela Bimeñez, Isabela Francine M. Aguinaldo, as ni Lawrence A. Remo. To pass the nursing board exam, dulot ni Syra Barra Valentino, Cheryl Reciproco, Ria Antino Tominyo, as in Noel Carl B. Vergara. For safe travel of Brian, Aubrey, Asher and Anaya, dulot ni Lorna and Manny Labanda. Siringman sa pahingaluan kan mga minasunod na kalag, All Souls dulot ni Mids, sa kalag ni Pope Francis, dulot kan Asupardo and Cantara and family, sa kalag ni Froilan and Ruben, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Shelo, dulot ni Don Grahida and siblings, sa kalag ni Mercedes Asinhihino, dulot ni Herminia Ramirez, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores, sa kalag ni Justin Raymond, Nestor, David, asin Ray Joseph, dulot kan sanyo sa family, All Souls, dulot ni Rini Mapula, sa kalag ni Paz, dulot kan Flores family, sa kalag ni Robert, asin Leticia, dulot ni Lian Rico Ubal, sa kalag ni Maura Juniora, and Dominador, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Sibira, Pedro and All Souls, dulot kan Abion and Donato family, sa kalag ni Elisa May, dulot ni Cristina C. Madrio and family, sa kalag ni Mario and Remedios, dulot ni Amador Cabredo, sa kalag ni Julieta, dulot kan Miranda family, All Souls, dulot ni Annie Rose Mapula and family, sa kalag ni Imelda, dulot ni Blanca Flores family, sa kalag ni Angelina, dulot ni Olivia Caridad, sa kalag ni Antonio Presentacion, asin Rehuerio, dulot kan Asol family, All Souls, dulot ni Aster Archinwe and family, asin sa kalag ni Lourdes, asin ni Pedro, dulot ni Anton Nocedo and family.
Matindog na po ang gabos, awiton niya to ang awit sa pagpong. Ngaran kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, Papa sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa Indo kabos mga tugang. Maray na agaman po, O Father. Akunta, an sa tuyang mga kasaklan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbubukas kan pintuan ni lagitno na kahadean para sa mga namundagliwat sa tubig asin Espiritu Santo, dugangi sa imong mga nasasangkuban ang biyayang tinaumo, tanganing ang mga nalinigan sa gabos na kasalan, day mawaraan nin anuman na mga panuga, hulikan sa imong karahayan. Huli kay Jesucristong kagulang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kal Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban nagtaram sa katawohan, kamo mga tawong masumbikal, matagas ang sa indong mga puso, asin bungog ang sa indong mga talinga. Danay kamong minatumang sa Espiritu Santo, siring sa kinaugalian kan sa indong kamagurangan. Igwa daw nin saruan lamang na propeta, na daay pinasakitan kan sa indong kamagurangan. Kaidto ginadaninda ang mga naghula, na madatong an banal, asin ngunyan, kamo ang nagpasaluib, asin nagadan sa iya. Yaon ang tugon na dinara sa indo kan mga anghel, kamo man sana andai nagutob ka iyan. Pagkadangog kaingi kan mga miyembro kan sanggunian, nakulgan nagayo sinda, asin nagragot ang sa indang mga ngipon, laban sa iya. Si Esteban, pano kan Espiritu Santo, nagtingkalag sa langit, nahiling ang kamurawayan ng Diyos asin si Jesus, nakatindog sa tuon ng Diyos, dangan nagsabi, nahihiling ko ang langit na nabuksan,
asin an aking tawo, nakatindog sa tuon nin Diyos. Nagkurahaw sindanin makusog, tinakpan ang saindang mga talinga, asin gabos durungan na nagdaguso sa iya. Dinara siya sa luwas kan banwa, asin ginapo. Ibinugtak kan mga saksi ang saindang mga alikboy, sa pamitisanin sarong barubata na angaran Saulo. Mantang ginagapo ninda si Esteban, paulit-ulit ining namibi. Jesus nakagurangnan, ako ang sakong espiritu. Dangan luminuhod, asin kuminarahaw nin makusog. Kagurangnan, harisinda pagsingila kan kasaalan na ini. Pakasabi ka ini, nautsan. O yun si Saulo sa kagadanan na ini. Kan aldaw na ito nagkaigwanin dakulang persekusyon laban sa simbahan sa Jerusalem. Gabos, pwera sa mga apostoles, nagkawararak sa Judea, asin sa Samaria. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa saimong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Ika kagurangnan ang gapo na sakong pailihan, ang kalasag na matao sako nin kaligtasan, huli ta ika ang sakong gapo asin sinasarigan, huli kan sa imong ngaran, pasunodon asin antabayan mo ako. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong kalag, asin tutubuson mo ako kagurangnan, maimbod na Diyos. Ang sakong paglaom yaon sa kagurangnan, mag-ugma ako asin mararanga dyan sa imong pagkaherak. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Paliwanaga ang sa imong lalawgon sa imong uripon, ligtasan ako huli kan sa imong pagkaherak. Tagoa ako dyan sa hilong nin sa imong lalawgon, harayo sa mga paghumot nin mga tao. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong kalag. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagsabi kay Jesus, anong tanda ang ikakapahiling mo tanganing magtubod kami? Ano ang gigibuhon mo? An sa mong mga magurang nagkakan kan mana duman sa lantad, siring ang nasusurat, ipinakakan sa inda tinapay na hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa indo, bakong si Moises ang nagtaw sa indo kan tinapay na hali sa langit. An sa kuyang ama, iyo ang nagtaw sa indo kan tunay na tinapay hali sa langit. Huli ta ang tinapay nin Diyos naghilig hali sa langit, asin nagtataunin buhay na sa kinakban. Dangan nagsabi sinda sa iya, kagurangnan, danay natawan sa mo ang tinapay na iyan. Si Jesus nagsimbag, ako ang tinapay nin buhay, an minadulok sa ko, day magugutom, asin ang minatubod sa ko, day mapapaha, sagkod paman. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigiraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Pagkatapos na magkaigwa o pakauno ni Jesucristo, itong rinibong mga tao sa pagisana kan tinapay asin sira na ipinagtawkan sarong aking lalaki, ining kadakol ng mga tao nagsunod kay Jesucristo pasiring sa Capernaum. Asin hinapot kan mga taong ini kung ano ngayaan magigibuhon na kinakaipuhan nindang gibuhon tangani na
padanayon ang paghiro o ang trabaho kan mahal na Diyos. Sabi ni Jesucristo, na nadawog niya to sa kasuhapon na ebanghelyo, kinakaipuhan na magtubod sinda na si Jesucristo iyo ang sinugo kanama. Ngunyan nagpapadagos ining conversation ni Jesucristo sa mga tao, asin man nadawog niya to na sa mga tao na naghahagad na ano pangayaan kaya mong gibuhon. Tangani na ma-prove mo an sa imong pinagsasabi. Garibaga su milagro kan pagpakaon kang rinimong katawo, bako pa enough para sa mga tawong ini. Garibaga su paglakaw ni Jesucristo duman sa ibabaw kan tubig, kulang pa sa mga tawong ini. Kaya sinabi ni Jesucristo, o sabi ninda, so samuya ngayang mga ama, samuyang mga ginikanan, na pinakaon duman sa kadlagan, kan mana, asin man si Moises ang nagtao kay ito samuya. So the crowd were challenging Jesus to show them if he could do wonders just like Moses did. Pero ang sa tuyang kagurang nasasabutan so sa indang concern, nagpuon na mag-explain, nagpuon na magpaliwanag kung ano talaga ang tunay na origin kay itong mana na pinakaon sa inda sa disyerto. Ang sakuyang ama, iyo ang nagtao sa indo kay itong mana, kay itong balaog duman sa disyerto. And of course, Jesus announced that there was more important than the manna or the event itself. Ang mas importante, iyo itong tinapay na nagtatao nin buhay. Itong tinapay na hali sa langit. Kung hilingon niya to, si Jesus ang bagong Moises na nagtataunin fulfillment, din kapanuan, kung ano so pinag-announce mismo ni Moises. An sa iyang mga milagro, pinapahiling, na for example, ining digdi sa duwang milagro na natapos pa sana, itong multiplication of the loaves, pinagpapabalikan duman sa mga Israelita itong mana na nareceive ninda sa disyerto. Ito man na paglakaw niya sa ibabaw ng tubig, nagpapagirumdom o dapat kutaan na magpagirumdom duman sa mga Israelita itong Exodus, itong pagbaak kan dagat na pula. But in both cases, Jesus goes beyond what was announced duman sa Pentateuch. Kaya nga ni baga, pagkatapos kay ini, masabi sa mga tao, manunungod kay Jesucristo, tunay man ang God, propeta ini. Asin masabi sinda, kagurangnan, tauan sa mo ang siring kayan tinapay na pinagsasabi mo. This is our natural reaction. Muyaman niya to nan mahal na Diyos, para rumon asin padakulaon an sa tuyang kamautan na magresibiman kay ning buhay o kay ning tinapay na nagtataunin buhay. Ining pagsabi ni Jesucristo na siya ang tinapay nin buhay. Ining katotohanan na ini very central sa satuyang pagtubod. Digdi sa Ebanghelyo ni San Juan, kung marireparo po nindo, wala digding pinag-mention manunungod sa institution kang sakramento kay ning Santa Misa. Wala kitang sa tulong Ebanghelyo ni Marcos, Mateo, asin ni Lucas, igwa kay ning institution kan Eucharist. Pero kay San Juan wara. Kundi ang sa tuyang madadangog sarong theological reflection kay ning sakramento na ini. Asin mapuon kita, kasuhapon asin sa mga masunod na aldaw, kan discussion ni Jesucristo manunungod sa iyang sadiri bilang tinapay nin buhay. Tinapay na nagtatao nin paglaom sa satuyang pagbaklay digdi sa daga, araw kay itong pagtao ni kan mahal na Diyos nin provision kay Elias,
kan siya nagtukad duman sa Horeb. Si Jesucristo iyo ang tinapay nin buhay, nin hulita nagdadanay siya sa sakramento kan Eucharistia. Asin ang Eucharistia aram niya to iyo ang satuyang source and summit kang buhay niya to bilang mga Kristiyano. Iyo ang sentro asin ang ugat kan satuyang buhay espiritual. Sa pagtatapos kaining satuyang pagurup-hurup unya na aga, baluon ko na sublion so sinabi ni Pope Francis kang 2015. Sabi ni Pope Francis sa iyang Angelus Address, the Eucharist is Jesus Himself who gives Himself entirely to us, nourishing ourselves with Him and abiding in Him through the Eucharistic communion. If we do so with faith, transforms our life, transforms it into a gift to God and to our brothers and sisters. Nourishing ourselves with that bread of life means entering into harmony with the heart of Christ, assimilating His choices, His thoughts, His behavior. It means entering into a dynamism of love and becoming people of peace, people of forgiveness, of reconciliation, of sharing in solidarity, the very things that Jesus did. Hagado niya to sa Santa Misang ini na lugod ang lambang aldaw kan sa tuyang pagkabuhay, mapayaman kan grasya asin man kusog kan sa tuyang mahal na Diyos. Hagado niya to ang tabang kan sa tuyang kagurangnan na lugod maglaog kita sa kahulugan kaining Eucharistia, na lugod ang sa tuyang buhay bagin tunay na manifestation kan nangyayari sa tuya sa Santa Misa pag nire-receive niya to si Jesucristo mismo duman sa forma kan ostya. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako as sinan sa ilungatang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kanaguugmang simbahan. Asin sa iya na sa imong tinauan kan dahilan, din siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga ninding sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sariring hawak linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus,
Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos sin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni gananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kayni, tinian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kayni, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan samuyang Santo Papa, kan samuyang obispo na si Joel asin kan gabos na klero. Girumduma an sa imong surugoon si Francisco, ninapod mo ngunyan sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sa nang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay ito pa nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na silbinatuod kang Diyos do na kaugalian na ngahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya-unyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imuan kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katoninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasaklan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, di ka nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda niin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa kuyang
Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaing hilinga an sa imong banwaan. Asin ang pinagkanigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kanday matunaw na laman na papamurawayon. Kuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. My body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sins against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone their rest in Christ may share in the joy of the resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.